Antara batang berita sehari tu. Premier Sarawak buka puasa begulai enggau raban PDRM Sarawak. Projek nyeletik jalai di Betong berengkah diatu. MIS TBS meri 368,000 ngagai masjid enggau surau di Lawas. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa nuju semua. Aku Dorina Banci deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Isi berita dipun enggau Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngelimpangka awak diri buka puasa begulai enggau raban Polis Diraja Malaysia PDRM Kontijen Sarawak ba siti pengerami diatur di Masjid Al-Muhajidin, Kompleks Perumahan Polis Tabuan Jaya, kena Hari Enam. Iya ti datai urung pukul 6.20 minit lemai nya mega bisi bejalai meda sekeda endur di kompleks rumah polis nya ti nerima belanja ari Perintah Sarawak ungkup nyeleti. Pejalai nya mega mandangka penyiru perintah nengeri ngagai pengelantang raban nyaga pengelikun ti gawa di Sarawak. Tembu bejalai meda endur ngelingi nya, iya disempulang bala bukai sereta temuai dipebasa bedarat ngelawa Masjid Al-Muhajidin ngambi nganti jam Maghrib ngepunka pengawa buka puasa. Iftar dipun enggau makai mimit dulu sebedau semua ke datai sembiang Maghrib bebala mayuh. Tembu sembiang Premier Sarawak enggau raban PDRM neruska pengerami nya enggau makai serumpuk buka puasa. Pengudah tembu iftar, Premier Sarawak mega sembiang Isyak enggau Terawih begulai enggau raban PDRM ngenegapka agi berekat pengerami buka puasa nya. Ngujungka pengerami buka puasa nya bela diatur. Pengawa nyuak tepa ngagai Datuk Petinggi Abang Zohari kelai terima kasih ke penatai iya ngerichah pengerami nya. Sama datai ba pengerami nya, Sapit Menteri Kuasa enggau Pemuran Rampa Menua Sarawak, Datuk Doktor Hazlan Abang Hipni, Tuai Sekretari Politik Premier Sarawak, Datuk Fazzrudin Abdul Rahman, Kepala Polis Sarawak, Datuk Mancha Ata, Sapit Kepala Polis Sarawak Saifullizan Ishak sereta temuai di pebasa ke bukai. Seraya di Betong dua iti jalai projek nyelitik jalai besai di Betong berengkah dipejalai diatu pengudah pengawa nasih tanah diatur Opis Kereja Raya JKR Sarawak kena Hari Enam. Projek ke mungkur Jalai Mara, Jalai Selangking, Nanga Sla di Tanjung Paoh sereta Jalai Spaoh Spur ke disadang tembu kandang 18 bulan. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Mbas madah, tuju kededua projek dikena ngemanahka akses enggau pengelantang penguna jalai alun ba sitak nya. Pagi tadi saya di Rumah Mara di Ulu Layar. Tujuan kita di sana adalah untuk majlis pecah tanah juga untuk jalan Mara, Selangking, Tanjung Pauh yang berkosnya 16 juta. Jadi kita berharap itu pun dapat siap within berapa bulan eh? 18 bulan. Jalan untuk naik taraf jalan di sana. So pagi petang ini you know the program lah. Untuk kita pecah tanah untuk projek naik taraf jalan Sepauh ke Pan Borneo. Kosnya adalah 20.4 juta. Ku iya pengudah tembu pengawa nasih tanah ungkup projek nyeletik Jalai Sepauh, Spur, kena Hari Enam. Nitihka penerang Jalai Mara Jalai Selangking, Nanga Sela di Tanjung Pauh deka diseletik ari jalai batu enggau simin sepemanjai 10 kilometer ngagai Jalai Belakin. Seraya projek Jalai Sepauh Spur deka mungkur pengawa nyeletik jalai ke bisi sepemanjai 10.5 kilometer ngagai standard jalai JKR R3. Dikena nentuka projek nya nitihka taga, JKR Sarawak meri penerang chara baru ke alai kontraktor ke puntan nyapai tagit kandang 30 hari tau diketuka kontrak. Bagi kami udah berbincang, 100 hari itu dah terlalu lama, 3 bulan. So we are trying our best to see how we can reduce it to 30 months, 30 days. Kalau dalam 30 hari, dia nampak tidak bergerak seperti yang dia jadual, maka maknanya dia tidak berdaya untuk meneruskan projek. JKR boleh terus mengambil tindakan untuk menamatkan projek tersebut. Dengan cara ini, Kita juga ada dasar baru, dasar nama satu bulan komitmen di mana seorang kontraktor misalnya kalau hari ini kita handover site tu dalam tempoh 30 hari dia mesti terus bekerja. Kalau dia tidak bekerja then JKR boleh have the option to terminate. Kerana kalau kita terminate awal tu save us a lot of time also. Iya menyemetak madah polisi nya ukai deka ngenusahka kontraktor tang dikena nentuka tiap projek infrastruktur ke udah dikemendar deka tembu nitih taga lalu meri pemaik ngagai rayat. Sama datai Kaban Parlimen Betong Datuk Dr. Richard Rapu, Residen Sitak Betong Richard Michael Abu Nawas, Direktor JKR Sarawak Insinyur Dr. Cassidy Morris enggau Insinyur JKR Sitak Betong Jason Eng Buntuan. Ari projek nya berengkah dipejalai peranak menua Betong deka ngasai ke jalai alun ti lebih manah enggau lantang dalam timpuh kurang 2 taun. Lalu di Lawas, bisi 17 masjid enggau 38 surau di pelilih menua nya nerima pemeri sepenyampau RM190,000 ari Kunsil Islam Sarawak MIS. Seraya 178,000 diberi ngagai tabung Baitulmal Sarawak. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, masjid enggau surau ukai semina endur sembiang aja tang palan komuniti ti patut diadu enggau manah ngambi ulih dikena semua. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Awang Tengah ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari mega beri perati ngagai pemeresi masjid enggau surau patut diperati komuniti Islam laban gamal nya chukup berat ke pemeresi dalam semua sukut pengidup nyengkaum rumah sembiang. Kelimpah ari nya, Datuk Amar Awang Tengah ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Bukit Sari mega meri perati ngagai pemeresi masjid enggau surau patut diperati komuniti Islam laban agama nya chukup berat ke pemeresi dalam semua sukut pengidup nyengkaum rumah sembiang. Ba pengawa negap ke pangku pengawa masjid nyadi palan penemu enggau pengelantang, iya minta mayuh agi program baka licha pengarap, kelas Al-Quran enggau program pengelantang sepanjai taun. Iya mega ngingatka kelimpah nerima bantu, raban asnaf patut meras gawa ngasai ke penyerata ari ngena manah peluang disedia perintah baka program latih pengelandik enggau bantu dagang. Sama datai Residen Bagi Menua Limbang Unus Tambi, Direktor Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS Awang Putra Yusri Awang Redzuan, Pegawai Pelilih Lawas Ladin Atok sereta bala bukai. Sepenyampau 110,000 tungkus bubur lambuk disadung sertai di serata Sarawak kedari 6 serimbai program Gerak Rahmah Aram Nyumai Bubur Lambuk Penyerakup diatur Upis Menteri Penyerakup Bansa enggau Kerjasama, Upis Penyerakup Bansa enggau Integrasyen Nasional JPNIN. Di Sibu, aktiviti nyumai bubur lambuk nya udah dikereja kawasan Rukun Tetangga KRT Kampung Hilir Sibu, KRT Kampung Datuk Baru enggau KRT Nangka Bandong enggau Abang Barieng urung pukul 9 pagi. Menteri Penyerakup Bansa Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah, program nya sebagi ari program Gerak Rahmah Aram Nyumai Bubur Lambuk Penyerakup enggau pengerami Iftar Harmony di lebih 100 endur selampur menua sepanjai Ramadan tu. Program ini adalah kita adakan di bawah Kementerian Perburuan Negara. Kita pun sudah mengadakan di peringkat kebangsaan di Kemaman 2 hari yang dulu. Dan di sini adalah part of the event. Jadi untuk ke semua bubur lambuk kita prepare for the whole country ya, lebih kurang 1.3 juta yang melibatkan rukun tetangga 3,400 rukun tetangga, jumlah periuk 6,500 periuk, betul ha? Banyak ha? And then di Sarawak hari ini saja kita sudah menyediakan 110 ribu bubur lambuk bekas untuk hari ini. Ku iya madah ngagai pemerintah lebuh ngulu program Gerak Rahmah Aram Nyumai Bubur Lambuk Penyerakup Sarawak enggau Lan Berambeh Sungkei 2025 di dataran Tun Tuanku Bujang ditu kenari 6. Kelimpah ari nyadung bubur lambuk, iya mega bisi nyuak pemeri rahmah ngagai raban asnaf sereta orang tasah bah bulan nya tadi. Ngenang pasal pengerami buka puasa dia, Dato Sri Aaron madah program ukai semina buka puasa aja tang mega ngerapitka kaul rayat pupu bansa enggau meri peluang ngagai rayat ngelala pangan diri, bebagi cherita enggau peneleba sereta ngedut takah bida antara sida. Nguing ngagai Engkelili, kawasan rukun tetangga KRT patut nyadi mata enggau pending perintah sereta nyadi ejen penyerakup rayat ba renggat baruh. Menteri Penyerakup Bansa Datuk Seri Aaron Ago Dagang madah, KRT iya nya gerempung ukai dikuasa perintah ba baruh opis menteri iya megai tanggungpengawa ngenegapka kaul perintah enggau rayat enda ngira bansa, pengarap sereta budaya. Ku iya, naka diatu bisi urung 1092 KRT di selampur Sarawak lalu pangku pengawa enggau tanggungpengawa KRT ke diatu bejalaika lapan aktiviti besai nyengkaum nyadi tuai komuniti, pengelikun, pelajar, betanam betupi sereta pengawa ekonomi baka dagang mit. Lebuh bejaku ba pengawa bejadika KRT baru bagi menua Sri Aman di Engkelili, iya madahka bisi tujuh KRT baru ti dirami iya nya KRT Skrang Skim, KRT Skrang Hilir, KRT Batang Ai, KRT Batang Ai Hilir, KRT China Marup, KRT Klasen enggau KRT Undop. Berebak enggau nya, iya mega ngarap tetiap KRT mesti nyeliahka pekara sensitif ke ulih mai penanggul enggau ngemeran konsep mereti sereta nerima dalam komuniti. Ungkup rikod, perintah nengah Opis Menteri Penyerakup Bansa udah nyuaka geran sepenyampau RM6,474,000 ngagai KRT di Sarawak ungkup taun 2025. Lalu berita ke penudi, Perintah Sarawak terus chakah mantu pesakit buah punggung nengah inisiatif Bantu Khas Pesakit Buah Punggung, BKPBP. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, agih belanja taun tu sepenyampau RM4.7 juta deka dikena mantu 201 pesakit buah punggung nengah inisiatif nya ti diberi nengah Opis Pengintu Pengelantang Komuniti. Pesakit ini ya dengan iaitu bantuan iaitu pemasangan IVF, kemudian dialysis itself ya, kemudian juga suntikan erythropoietin ya. Erythropoietin. Ya. Suntikan tu. And then selain daripada itu juga kalau mereka memerlukan bantuan dari segi pengangkutan ya, so there is also an assistance to help them for each visit to the hemodialysis center. Jadi ada bantuan dari segi bayaran ataupun bantuan pengangkutan lah RM50 macam tu. So bagaimana kerajaan membantu? Kita membantu membuat dengan iaitu bayaran ya, kepada center. Ku iya ba aum media pengudah nemuai ngagai palan hemodialisis Mai Angkasa ditu kena Hari Lima. Enti nitih pematut ku iya, Perintah Sarawak deka agi meda pesakit berubat ba sepital perintah tang sida ke enda berubat ba sepital deka dibai ngagai palan hemodialisis luar tauka gerempung ukai dikuasa perintah NGO alai ungkus ke dibayar ngagai palan nya nitih nyampau pesakit ngena inisiatif nya. Ku iya madah baru, ari 201 iku, bisi 184 pesakit nampung perubat seraya 17 iku pesakit baru. Kelimpah ari nya, Perintah Sarawak mega udah meli 24 iti mesin dialisis ke diengkah di hospital enggau klinik ti dipilih di selampur Sarawak dikena nangkup pesakit buah punggung ke nambah ninting taun. Keadaan di unit dialisis di hospital kerajaan ataupun klinik kerajaan tidak dapat menampung bilangan pesakit. Now, I have visited quite a number of unit dialisis hospital kerajaan ataupun klinik kesihatan kerajaan. Masih dapat menampung lagi. Bilangannya terlalu besar. And then it is limited by the space. You cannot cram everybody in one small space. There is a fixed rule to that. And also the number of personnel, the nurses, the doctors and so on. Jadi itu menjadi limitation. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Dorina Banci. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ungkup berita pemaru-baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin Ukas enggau meda Premier Sarawak ngelimpangka awak diri buka puasa begulai enggau raban Polis Diraja Malaysia PDRM Kontijen Sarawak di Masjid Al-Muhajirin, Kompleks Rumah Polis Tabuan Jaya Kenari 6. Ukas #SaluranInformasiRakyat.